Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nentetho ephuma pha komnye wabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, uBen Yosef. Uthi kuBen Yosef, umfana omdala, eyona mandate yabo beyiKaizer Chiefs ngoku kukuphumelela, kukuwina. Uthi ke eyokuqala into afuna ukuyigxininisa phaa kusizini ephelileyo ke bebe ne-performance entle kakhulu, kodwa ii-results idololo bebengaziphumeleli games, kodwa bebeperforma kakuhle kakhulu. Uthi ngoku izinto zitshintshile. Ewe ke i-performance ayikho ntle, kodwa into ebalulekileyo zii-results, into yokubana ke iteam mayiphumelele. Uthi yena ke ngokwabo umqondo kule season ke i-result iyona nto ibalulekileyo nguwin. Abasenandaba noba iteam yadlala umdlalo omhle, abanandaba naloo nto, ngoba kumdlalo omhle ongezi nama-results akuyafana ukuthi anisebenzanga. Uthi yona nto ibalulekileyo ke noba ninamdlalo omhle kukuphumelela, yimpumelelo into abayifunayo. Uthi ke ngokubona beKaizer Chiefs ke liphulo abakulo elo ngoku into yokubana iKaizer Chiefs noba ke ayiperformi kahle okanye umdlalo wayo awukho mhle, kodwa u-3 points mawungene ngaphakathi ke epokothweni eqela leKaizer Chiefs. Uthi ewe kubalulekile nibe nomdlalo omhle, kodwa utsho kwangoku bafokase ku-3 points, bafokase kwimpumelelo yeKaizer Chiefs. Noba ke iKaizer Chiefs idlale yaperforma ngoluphi uhlobo, kodwa into ebalulekileyo bona ngoku bezicoaches zeKaizer Chiefs zii-results, ngu-3 points into abayifunayo. Eyomdlalo omhle bayobuya bayibone ke ngelinye ixesha. Utshilo ke phaa uBen Yosef abaphulaphuli ke ethetha ke emalunga ne-performance ke yeqela ke leKaizer Chiefs xa idlala. Masingene ke mlumzana ke uBen Yosef ke kule ntetho yakho ke coach weqela leKaizer Chiefs. Mfana omdala, unyanisile, into ebalulekileyo zee-results, ngoba ke ekugqibeleni yokubana nibe ne-performance entle, nidlale kakuhle, nibe nebhola ekuthiwa lihle, nileqe ngalo ke iitimu ezininzi, kodwa ii-results dololo, loo nto leyo ke ayizukunisa ndawo. Into ebalulekileyo lapha ke ngu-3 points, nguwini mfana omdala. Nantso ke into ebalulekileyo nguwini. Eyomdlalo omhle yawuphinde ke ibonwe ngelinye ixesha. Futhi ke singene nakule ndawo yomdlalo omhle, umdlalo weKaizer Chiefs ke noko awukho bad ngaloo ndlela yokubana ke bangade abantu bagxeke kakhulu, awukho bad ngaloo ndlela. Ewe ayikabi nayo laa mfutho wayo waziwayo iKaizer Chiefs, kodwa ke uba sicinga kakuhle laa mfutho ke weKaizer Chiefs ke wagqibela iKaizer Chiefs uba nomdlalo omhle ncakasana kulaa mqeqeshi wathiwa nguSolinas, ukuya phaa kuSteve Kompela. Ibhola leKaizer Chiefs ke phaa lalibaleka, laliatheka, lalinepasi ezintle, lalinomdlalo. Kwangena uStuart Baxter. UBaxter into ayenzileyo yena udibanise izitars, uthengule ii-players. Kwabekho Tshabalala, kukho Tefo Mashamayete, kukho ke Kingsley Nkatha, kukho Parker, kukho Knowledge Msona, kukho Omathoho, Otsafu Masilela, Opagaxa, Oitumeleng Khune, Owelathi Katsande. Yonke ke loo nto leyo zoplayers zenza kumsebenzi kaBaxter ke ube lula, ungabonakali umdlalo wakhe into yokubana ke ayingomdlalo right, ngoba iteam yayiphumelela. Kodwa xa unothi ukhangelisisa umdlalo wakhe uBaxter wawungatakisi intlanzi, qha wayenee-players ezigudi, wayenezitars. Siye naphaa kuMiddendorp, naye umdlalo wakhe uMiddendorp ubungatakisi kwantlanzi, ubungatakisi kwamadangatye. Naye benee-players bezifike zidlale ziwine. Xa unohlala phantsi uqwalasele i-performance ke yonke imidlalo yakhe beyidlalwa Kaizer Chiefs Middendorp, uyawufumanisa into yokubana ke umdlalo weKaizer Chiefs ubumbi kakhulu, kodwa ibingeke ubonakale ngoba ibiphumelela, ibiwina. Xa niwina njalo abalandeli nabathandi bebhola elikhulu eMzantsi Afrika abayinaki kakhulu indima ke yomdlalo omhle, nendima yepasi ezintle, nendima ye-performance yetim. Into ebalulekileyo kubo nguwini. Kwakuwina kuMiddendorp, kodwa umdlalo kaMiddendorp wawungekho right. Wawuqwalaselwa nguloo mntu ukwazi uqwalasela, ajonge itimu indlela edlala ngayo, abuye athi ke heyi le timu le umdlalo wayo ibhola laligijima phezulu, lele-crosses, akubonakali uba yenzani, kodwa ebantwini abanintsi yayingabonakali ngoba yayiphumelela. NakuBaxter ngokunjalo ke
zange ibonakale into okubana ke ibhola lakhe lihlanga ngoba wayenezitars yayiphumelela iKaizer Chiefs ke unqinela ke lento ithethwa pha kuBen Yosef andikwenzela umseko Steve Compel noSolinas ngesikhathi ke sabo sontshanga azosiphelele entshanga sipha babedlala kakuhle kakhulu kodwa iresults zazingekho dolo lokusolinas dlela leKaizer Chiefs ayidlala kakuhle ngayo kodwa ingaphumeleli kwaye kwatshona kwathiwa uSolinas makahambe iKaizer Chiefs mohlolo kodwa wawungathi xa ujonga umdlalo wakhe indlela awumhle ngayo ukuya pha kuSteve Compela so ke baphulaphula injalo ke unyanisele xa sithi uBen Yosef ngoku yona nto ibalulekileyo uzothi ga ngoku zi-results ungu-3 points eyomdlalo omhle yawubuyijonga enye ixesha yawubuyilandele baphulaphula ke nani ke ningene nitshone into okubana niva njani ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.